Il était une fois, dans un pays où les forêts murmuraient des chansons anciennes et les rivières scintillaient comme des fils d'argent, vivait un couple modeste et plein de désirs, leur chaumière ombragée par le haut mur d'un jardin appartenant à une sorcière. Au-delà poussaient des réponses, leurs feuilles d'un vert luxuriant tentant, et la femme, enceinte, les convoitait avec une faim qui rongeait son âme. « Je mourrai si je n'en ai pas », pleura-t-elle, les yeux rivés sur ce lopin interdit. Son mari, tremblant mais poussé par l'amour, escalada le mur une nuit sans lune, cueillant les feuilles croquantes, jusqu'à ce que la sorcière, Dame Gothel, le surprenne, son ombre une griffe noueuse contre les pierres. « Voleur !» siffla-t-elle, sa voix un râle d'épines, « ta vie m'appartient, ou l'enfant que tu attends ?» Désespéré, il lui jura le bébé, et quand une fille naquit, aux cheveux d'or et aux yeux brillants, la sorcière l'emporta, la nommant Réponse, d'après la plante qui avait scellé son destin. Dame Gothel enferma Réponse dans une tour au cœur d'une forêt sauvage, ses pierres s'élevant en spirale sans porte, avec une unique fenêtre au sommet, où le monde n'était qu'un rêve lointain. « Réponse, Réponse, laisse tomber tes cheveux !» appelait la sorcière, et la fille, ses mèches une cascade d'or filée plus longue que la tour elle-même, obéissait, ses tresses une corde de soie pour que la vieille grimpe. Elle chantait depuis son perchoir, sa voix une mélodie de désir qui dansait parmi les arbres, ses jours tissés de solitude, ses cheveux brossés jusqu'à briller comme de l'ambre emprisonnant le soleil. La sorcière lui contait des histoires d'un monde cruel au-delà, son emprise aussi serrée que les épines encerclant la tour, mais l'esprit de Réponse vacillait, une chandelle dans l'obscurité, rêvant du ciel qu'elle ne pouvait qu'entrevoir. Un jour de printemps, un prince traversa la forêt à cheval, les sabots de sa monture étouffés par la mousse, attiré par un chant plus doux que celui des oiseaux. Il aperçut la tour, entendit l'appel de la sorcière, et observa, caché, tandis que la tresse dorée de Réponse se déroulait. Quand Dame Gothel partit, il s'avança, le cœur battant, et chanta « Réponse, Réponse, laisse tomber tes cheveux ». Surprise mais curieuse, elle s'exécuta, et il grimpa, leurs regards se croisant, les siens grands d'émerveillement, les siens chaleureux de promesses. « Je n'ai jamais vu une âme hormis elle », murmura-t-elle, et il lui parla de prairies, d'étoiles et de liberté, leur voix tissant un lien aussi fort que ses mèches. Nuit après nuit, il revint, sa tour devenant un refuge secret, leur amour une fleur dans l'étreinte de la pierre, jusqu'à ce que Réponse, naïve, lâche à la sorcière, « Pourquoi es-tu plus lourde que mon prince ?» La fureur saisit Dame Gothel, ses yeux flamboyants comme des braises. « Traîtresse !» hurla-t-elle, et d'un coup de ciseau cruel, les cheveux dorés de Réponse tombèrent, une rivière tranchée s'amoncelant à ses pieds. La sorcière la bannit dans un désert aride, ses larmes arrosant la terre stérile, tandis qu'elle tressait les mèches coupées en un piège. Lorsque le prince appela à nouveau, la tresse descendit, et il grimpa, pour affronter le triomphe grimaçant de la sorcière. « Elle est partie !» ricana-t-elle, et dans son désespoir, il sauta de la tour, des épines perçant ses yeux, l'aveuglant alors qu'il s'écrasait au sol. Il erra, aveugle et brisé, sa voix un écho plaintif à travers les étendues sauvages, cherchant le chant qu'il avait perdu. Les années passèrent, et Réponse, ses cheveux désormais courts et emmêlés, donna naissance à des jumeaux dans son exil, un garçon et une fille, leur rire sa seule lumière. Un jour, un vagabond aveugle trébucha près d'elle, ses pas hésitants, son chant l'atteignant comme un fil du passé. Elle courut vers lui, pleurant, et ses larmes tombèrent sur ses yeux cicatrisés, miracle des miracles, sa vue revint, son visage étant le premier qu'il revit. « Réponse !» cria-t-il, et ils s'enlacèrent, leurs enfants se jetant dans ses bras, une famille née des cendres du chagrin. Ils retournèrent dans son royaume, sa tour un souvenir qui s'estompait, et vécurent dans la joie, sa voix désormais libre, ses cheveux une couronne d'or à nouveau. Et si vous parcourez cette forêt aujourd'hui, dit-on, là où le vent fredonne et les arbres se dressent haut, vous pourriez entendre une faible mélodie, un murmure d'une fille qui descendit de sa cage avec la corde tendre de l'amour.